U miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn o. Do ghe emwi ne a miẹn vbe agbọn o. A gha miẹn nẹ, a i sẹtin ta o. Ofẹrriọ ka nẹ, ẹko ya lọghọ o. Ofẹrriọ ka nẹ, ẹko ya lọghọ o. U miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn o. Erha vbe Osa la bu rre, enọ te gbogbo, ọ kẹkẹ o. Enọ te wẹ emwi, ọ kẹkẹ ne ọ rhie ukọ o. Iye vbe iye ra o. Ẹi mwẹ do sun mwẹ o. Ẹi mwẹ do sun mwẹ o. Vbe na khuan emwi, a rhie agbọn dẹ, ẹi na rre. Ẹmwẹ ọsuan ovbi Enogie, ẹmwẹ ọsuan Ariegie, vbe ọghomwẹ a i na lu ẹn, I rhie okhuo okaro, I rhie ne ukpogieva, I rhie ne ukpogia, iran khian biẹ, ke iran ke ọmọ. Ọ i la ne ukpogie nẹ na baba, enikaro, enikaro, I so tie uwa, ne uwa lahọ ne uwa bu rre, rhunmwuda ekhue egbe mwẹ ghi mu mwẹ. Gie ọ na biẹ miẹn ọmọ miẹn uhunmwu, rhunmwuda mẹ tobọ imẹ i mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ ẹre nẹ. I ma rẹn ke I na rhie abe enikaro. A deghẹ I rhie abe enikaro, a ghi lahọ ne a ya bọ mwẹ. Iye Enogie, ne a i na miẹn nian wẹ sẹ ọgua mwẹ na nẹ. Kevbe ka khian na họn mwẹ ẹguae gie mwẹ hia ọfo. Ọ ya mwẹ rhie orhu nẹ, rhunmwuda wẹ ọ gbe orhu egbe bi ye. A wa wo agbodo egbe bi. Emwi sunu ne ọ khẹke ne a gha ru. Wẹ sira. Wa ivie na rre, a na ya wẹ emwi ne ọ khẹke ne vbe ọgua mwa, uwu egbe bubu a ya rẹre. Oka ọvbọ, ọ na ekita ne ọ hanmwa. Ọni ekita nẹ. Ẹhẹn. Akhe ne ọ wẹ ko tẹlẹ ọmwẹ mi. Akhe ne ọ khua. Ne ogieva. Egui. Ya sẹ egbe ama zẹ kpolo ẹkẹ. Wa i viọ hia rre. Ẹ ya zẹ ẹse ne ọ khẹke nẹ. Ẹ gie ọmwa rre, u tobọ wẹ do viọ. Wa eso wa wẹ te gia vbe okọ, iran ya rẹre. A wa ru ena hia fo nẹ, ke ọmọ ke ru, okpa nọ. Ẹtin mwẹ nọ, baba, uwẹ sẹ. Enikaro nọ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ họn, I gha ru vbene u khare. A gha gele miẹn wẹ, wẹ na gele sẹtin zẹ ẹse na nẹ wẹ, a ma ghi miẹn okuo wu vbe ẹguae Enogie. Ne ọ wa hanmwa, ne ọ wa gu ẹre obọ na, ke ọmọ ke ru ukpa nọ. Ẹ i lọghọ ye mwẹ. Osọgua na nẹ, ogie, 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 ogie. Ne I na wẹ ne uwẹ rhe gu uwẹ, ọ mẹ ra ne ọ ka, ẹ i na ya. Mẹ ne ọ wẹ ne u rhie ọyẹnmwẹ ruẹ, ẹ i te style ruẹ, ne egbe ya ruẹ. Ne ọ fo nẹ, rhunmwuda ọmọ na, rhunmwuda uwẹ, wa rhie ọmọ erha mwẹ na, egbe wẹ ya ye mose, egbe erha mwẹ, erriọ yi nua. Ọmọ ni a mwa na, uwẹ, ọ khan wa. Rhunmwuda wẹ, uwẹ ọre ra. Sokpan ọkpa nọ, ọ deghẹ vbe orhiọn wẹ okhin khian biẹ. A wa wa ẹre, a wa wa ẹre. Ọ ma mu ẹre uwu evba, mẹ na ọ si ẹre. Mua, so, irẹn emwi ne ọ vbe rre evba, okpia, ẹgbẹ ne ima ke rre, na ye okhuo suẹn ọmọ wa wa ẹre. Mua. Sokpan ọkpa nọ, na vbe a na wẹ oni wa. Yeah. Vbe a ghi rre emwa ba nuẹn yi, unu wa ta ẹkan nọ wẹ, ovba mẹ gbe mwẹ, ikpa. Wẹ tobọ vbe a khian. I tobọ wẹ a khian. Ọnii te sẹ otọ. Deghẹ rhunmwuda egbe. Wan. Ọmọ, deghẹ ọ nọ gie ma koko a khian. Gu mwẹ muẹn. Ẹ o, ya mu. Fẹko khian sẹ mwẹ. Fẹko khian. Ee. Uwa gele khian avbe ogie mwa nẹ. Wa ghi vbene u i wa ye. Ẹ rre egbe osie. Izogie khian ẹmwata. Ọse mwẹ. Ẹ tie mwẹ, ẹ tie Osanobua. Do vbe biẹ nẹ, tie mwẹ. Vbe emwi rrọọ na vbe ru gha. I gha gu wẹ wẹ, te ọkpan nọ o, ukpọn na họ nọ o, I gha gua wẹ. Tie mwẹ. I vbe khama wẹ. Made, wẹ wa tọ na mẹ na. Mẹ a biẹ, wẹ ọ khian do koko mwẹ. Ọse mwẹ ne kakaka wo khin. Levba sẹ evba, wẹ ọkpa vbe sikẹ mẹ sẹ, uwẹ wẹ ghi mwẹ ye. Wẹ ọ khian do wẹ ọ ghi ghe ne imẹ. Wẹ mẹ afianma, I ka wa tae wẹ, ọ na wa vbe sẹ ẹdẹrriọ nẹ, I gha rre do tie ruẹ. Emwi ne ọ zẹ na tae wẹ, vbene I wa vbe kula emwa na vberriọ ni, I sẹtin wa vbe miẹn okpia ọkpa na wẹ gay. Uwẹ emwi ya nian, I wa vbe ikue yọ. Ọ ghi ma dee o, ma dee. A ma kene ukpọlọ mwẹ la rre. Ẹ oghe, ẹ oghe. Ma dee, irẹn ne u ta nẹ. Gu ẹse. I do so do gbe. Banbanna. Iya. Vbe to mwẹ nẹ kherhe. Ẹ o, enu gie khẹ vbe gugha. Wẹ ma na nian, ma mwẹ. Ẹ ko ya ma gbogbo. Ọ ma du khẹ vberriọ. Ọ ma o. Wẹ se o, wẹ se o, tuẹ. Kọ. Yo. Wa. A vbe su mẹ a. Ẹ ti a sọ ma o. Ee. Ovbi ẹ nọ. Yo. Enikaro, wa de ne uwa do kpasẹ ye ise na zọ ẹre na. Isẹ. Wa de ne uwa do kpasẹ yọ. Isẹ. Emwi ya fẹ ne uwa wẹ na ya han idin, a ya han ẹn nẹ. Isẹ. Ẹdẹ nẹ na kpa gha rẹn ẹvbo ọmọ obọ vbe uwu enogie. Isẹ. Ọmọ dọlegbe wu enogie. Isẹ. Amwẹ dọlegbe wuẹ. Isẹ. Ọmọ wu aza, ọmọ wu ẹro. Isẹ. A gha rẹn ẹvbo ọmọ obọ vbe uwu enogie. Isẹ. A dọlegbe gbe ọsẹ ọre vbe uwu enogie. Isẹ. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma, ọ gha sunu vbe uwu enogie. Isẹ. Enikaro, wa de ne uwa do kpasẹ yọ. Isẹ. A dọlegbe dọlọ gbe ozigbe kẹvbe uwu enogie. Isẹ. A gha biẹ, a gha rhie mwẹ. Isẹ. Ke ọmọ ke iye, ọ gha rre agbọn. Isẹ. Ẹdẹ nẹ na kpa. Isẹ. Erriọ enikaro khare. Isẹ. Orinmwẹ, wa vbe fi ukpo yọ. Wa wẹ te ọ gha sẹ nẹ, emwi ne a ru ẹre ba, ọ gha sẹ. Enikaro, ẹse ne a na do zọ vbe asọn na na, ọ sẹ nene ogie o. Isẹ. Ẹvbo ọmọ obọ vbe owa na o. Isẹ. A i ko wegbe ke owa na mu ẹrinmwi fua, a i ko he mu rre. Isẹ. Enogie ma otọ ni ma ga o. Isẹ. Wa vbe miẹn ighẹ ẹmwẹ obọ i rrọọ. Kevbe ọkpa na yan, enogie gha miẹn ọmọ, miẹn mwẹ o. Isẹ. Emwi a gha miẹn evọ mu obọ vbe owa ni o. Isẹ. Isẹ. Enikaro, enigie, wa wẹ ẹse o. Wa de ne uwa do kpa sẹ ye emwi ne a ru na o. Isẹ. Wa ya gie ima dọlegbe zẹ ẹse igba eva. Isẹ. Ma gha ru ọ gha sẹ. Isẹ. Enikaro, obọ ọvbokhan ya zẹ ẹse na, wa ghi ye obọ ne ọ wan ya ye. Isẹ. A ghi kpa sẹ yọ. Isẹ. Wa wẹ, wa hẹn, wa. Wo kẹ nọ yọ. Ebi zẹgbe emwi ya wa ma, emwi ma. Uwẹ emwi ya ma. Emwi ya wa ma. Eh? Ebi zẹgbe. Iye zẹgbe, zẹgbe, zẹgbe. Ọmọkọ ru kpa imẹ, ọmọkọ ru kpa, zẹgbe imẹ, ọkẹkẹrẹ imẹ, yẹgbe. Yẹgbe, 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 yẹgbe. Iye, ẹkun mwẹ afianfo. Ẹfian, ẹfian, ẹkun mwẹ afianfo. Ẹfian. Egbe guọ mwẹ. Ẹfian, ẹfian ọmọ nọ. Ẹfian, ẹfian. Kọmọkọ ru kpa imẹ. Yẹgbe, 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 yẹgbe. Ya, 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 ya. Ọkẹkẹrẹ, ọkẹkẹrẹ. Ẹfian, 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 yẹgbe, yẹgbe. Ya, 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 ya. Ọkẹkẹrẹ, ọkẹkẹrẹ. Yẹgbe, yẹgbe, yẹgbe. Iye orhiọn mwẹ. Ọrọ, ọrọ, iye orhiọn mwẹ. Ọrọ, iye. Ọrọ, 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 iye. Iye, ya, ya. Ehe, ehe. Ọkẹkẹrẹ, ọkẹkẹrẹ, ọkẹkẹrẹ. Ya, ya, ya. Mo gba botia. Iye. Mu ya. Iye. Ewu. Iye. Iye atọna mẹ. Iye ogie. Ewu. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye ogie. Ewu. Iye mwẹ. Iye. Hey! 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 Iye mwẹ! Iye o! Abiabisa o! Abiabisa o, iye o! Efefa vbe kpa. Efefa vbe kpa o. Efefa vbe kpa o. Ya tọla. Ya tọla o. Hey! Ọmọ wu iye wu. Hey! Ẹmwẹ ọkpa vbe agbọn na. Ẹmwẹ ọkpa rre ẹvbo na. Ẹguae mwa na rre. Lahọ, ọsẹ. Ẹguae mwa na rre. Ọsẹ, mẹ mẹ rhe miẹn ẹguae na dẹ. Okaro, Ogieva, Osanobua, mo kobọ rre ẹguae na na. Ya tama emwi biẹ ọre. Mo rre ẹguae na na. Iwọ vbe sunu. Mo rre ẹguae na na. Mo kpa rre ẹvbo na. Mo kpa rre ẹvbo na. Ao, I mo kpa rre ẹvbo na. Iye. Mo rre ẹguae na na. Afọ vaccine. Afọ vaccine. Afọ vaccine. Enikaro wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ ne a ye na wegbe. Sokpan wa ẹtin wẹ emwi iran wẹ ne u ru na, ọ furre gha rre ẹguae ruẹ. Wẹ na amwẹ ne ọ wa ye egbe yi na, u tobọ ruẹ wa muẹn, u ya ẹre ye urria. Ẹ i re vbe otọe na, u wa muẹn a rrie urria, u ya ẹre ye odọ. Ẹ na vbe gie ukọ a khian wẹ tobọ wẹ, ọ khian rẹn. U gha sẹtin wọ na, ọ khọrọ ọ furre a rre ẹguae ruẹ. Enikaro kẹkẹ ne iran ghi mu ogie vbe ẹvbo na nian. A vbe sa wẹ enikaro davan. Mẹ ma davan nian. U khian gu enikaro mu ẹmwẹ a? I gu iran mu ẹmwẹ. Ọ kẹkẹ ne iran vbe rẹn wẹ mu ogie ne ọ yan ẹvbo, vbene I vbe a gualọ emwi ọ kẹkẹ na wẹ. Vbene imẹ wa sẹ vbe ẹvbo, I mwẹ ọviẹn, I mwẹ emwa hia fẹ, mẹ ọ gha gu mwẹ ruẹ, mẹ wa tobọ mwẹ wa to rinmwian mu tobọ mwẹ ya hẹ. Wẹ gha sẹtin wọ na, ke ma gha khian, kokhuo kokhuo ne u rhirhi rrie, I khian gu ẹre a dia, iran biẹ iran mu yan egbe. Ọ furre wẹ gualọ, I gha tobọ mwẹ hẹ, emwi ya fo. Ọ fo. Ọ ma ogiọbọ. Ọtẹn mwẹ. Saboyi. Kọ. Yo. Ẹgbẹ́ wo yẹn wo wa? Arriba. Èmi wà vẹ na, gbàdúrà mẹ. Dọghe de nọ. Yi. Wẹ mẹ yan wẹ, enogie wẹ, nọ, ba jugbo ne jogo, na je erọkpa. Vbọ sunu, nẹ na na dekẹn. Yẹ, ọbọ wẹ vbene uwẹ nẹ ye, erriọ ne ọ guẹguẹ. Erriọ ne ọ guẹguẹ, vbene mẹ rre ọmọ. Imẹ emwi ọkpa, isi emwi ọkpa mẹ, ne ogie mwa miẹn, ne ọ na wẹ ne ọ ghe ye ugbo, na ghe ye ẹzẹ, na ghe ye eran, na ghe ye kako kako. Ha? Nene emwi ne ọ miẹn ne ọ ma na gia wẹ na rrie ugbo, ọ ma vẹ ne imẹ, ọ ma vbe guan tama gbe wẹ vbene ọkpa ne ọ sunu, ọ na wa ye na wa ya khian dekẹn udo vbe. Ẹ i na fẹko rre owa mwa. Mẹ rhie ẹki na ma wẹ, ya wẹ na wa wu ye mwẹ. Jẹ vbe wẹ, ọ kẹre ya fi evbare eso, ikugbo rhunmwuda ofiọ ye owa. Ma miẹn ne a re, ọ ke kha wẹ na sunu ugbo. Ẹ ya rre owa, ẹ ya fẹko rre owa na o. Ọtẹn mwẹ, nana imẹ na wẹ, ogie mwa wẹ ne ọ kpa je rhọkpa. Mẹ rre owa ni ya kherhuan. Saboyi, ẹmwata ni lọ. Ẹmwata ni ọ gbe khọe. Khama mwẹ gu avbe ya lele ọvbokhan rhie agbọn kẹkẹ. Okpia rhie okpọlọ mose ẹgbẹ vbe ọre, ọ wẹ ra yi. Ọ wẹ ye ukpokọ ya gba kọkọ. Saboyi, ọ sẹ uwẹ vbe ọvbokhan. Nene I wa miẹn Saboyi, wa ye ukpo mẹ te gba kọkpa fo kiri a die owa, ba mẹ okhuo ne ọ mose ne u rhie Saboyi. Ama, a wẹ na yi ma o. Ene nogie, ne ọ miẹn nian, a ma dia ẹre. Khuẹnmwi, erha imẹ ya yi rre a, mẹ zẹ, etu mwẹ vbene I ru ẹmwẹ ruẹ, wẹ kpa rrie owa, wẹ kpa sẹ mwẹ ra. Enikaro, ẹ na vbe wọ na vbe gu mwẹ dia. Mẹ zẹ, ẹ na wẹ ma titi sẹ. U khian ikpa, u ma tama mwẹ. Hey! Vbọ sunu o? Hey! Enikaro! A rhie gie dẹ. Ẹi na vbe re o. Ọmwa na lu ghan ẹn. Amẹzẹ rrie owa. Hey. Amẹzẹ. Ọ khian ovbi ẹre. Amẹzẹ. Oyọ ghi nọ. Ọ khian wiẹ o. Ọ ma miẹn ne I ghi ye. I mwẹ ọviẹn vbe na. A wẹ imẹ tobọ imẹ. Ọ khian re wẹ. Vbe a ghi ru? Hey! Hey! Ebi o! Ẹdẹ mu! I ma miẹn ọmọ! I ma miẹn, wẹ vbe egbe vbe nana dẹ a? A wẹ vbe egbe vbe nana vbe sunu vbe do dẹ a? Iyọgie mwa, lahọ. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne ọ ye odukhunmwu mwẹ rrie otọ, ọ gha rre, mu egbe toto, lahọ. Ọ gha di nọ wẹ ogie mwa tobọ ya mu awẹn ne ọ wu ne ọ ya dọlọ yi. Wẹ vbe miẹn kene egbe vbe nọ na. Iye, emwi ne ọ lọghọ nọ. Gie a la wa be ba ye, ne ikpata ẹdẹ a ye nọ mwa o. Lahọ. Emwi ọkpa mẹ, a miẹn emwi ne ọ ye odukhunmwu mwẹ rrie otọ. Lahọ wo wo. Lawa, lawa, iyọgie mwa lawa. Amẹzẹ. Amẹzẹ. Ma, ya dia agbọn rhiare. I ghi wa kua kua. I lẹ guare. I lẹ guare. Ya ghi, ẹmwẹ ọsùn rhie ne ogie. Erha mwẹ rhie ne ogie na sẹ mwẹ egbe. Eni wẹ, Amẹzẹ. Ma vbe wọ khian owiẹ. Ma vbe wọ khian owiẹ. Amẹzẹ. Ugie mwa tọ kpẹre. Ugie mwa, iran vbe ugie na tie mwẹ. Mudoko. Mẹ ẹ ugie na tie ruẹ. Levba sẹ evba ne ọ ma tie ruẹ ba. Osa wẹ sẹ, uwa te wa mu mwẹ. Omosua. Eban ẹ i kere aro vbe ẹvbo na, uwa mu sisa ye. Wẹ sẹ Ogie mwa. Vbene imẹ ghi ye na, ma i ghẹ kene I gha gbe ghe iran, gbe ghe iran. Ẹ i na wẹ ne I wa na. Te I wa wẹ. I ho ne u di mẹ kpogi. Ọnii ma te a wa rrie. Ogie mwa, Ogie mwa la wo wo, Ogie mwa la wo wo, ọ wa ma, ya wa diguẹ. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. Ya gha rre emwa na, la wo wo, ọ ma khẹke na tie mẹ ye Ogie mwa obọ. Ogie mwa la, ima ni ewu vbe ẹvbo ha. Ọnii nọ a? Ọnii nọ, ee, izẹsẹ ne ọ khẹke na zẹ yọ, mẹ wẹ nẹ nian, ne vbiẹ ẹvbo, lare, emwi ne ọ khẹke na mẹ wẹ yọ, a wa khama mẹ wẹ, mẹ a wa rhie okhuo vbe ẹdẹ nẹ na, ọ wa gu mẹ dia, de ọnii nọ, la owa. Ọkpa na lọghọ, ima ni wu yọ vbe ọkha Ogie mwa la wo. Enogie, ẹ ọ tie uwẹ na, ẹdẹ ne uwẹ lele imẹ la emwa, ọmwa mwẹ fo. Ọmwa mwẹ nọ, ọmwa mwẹ gbe ima. Erha vbe iyuẹ mẹ ọ hẹn wa gba ọghẹ. Ma miẹn otọ ni nọ rẹ. Ọvbokhan khin, u ma miẹn ota ruẹ. Ma miẹn otọ ni nọ wa rẹ, odọ vbe gbẹbọ odọ ni. Vbene ọ wa vbe sẹ nini, ọ ghi ra ghe nọ. Ọ ghi ra ghe nọ nia. Imẹ wa ta wẹ ne u rẹn mwẹ kan nọ, emwi ya wu ẹre nọ. Wẹ ma vbe ne mẹ khama wẹ nana. Ivie! Ivie! Ọlẹ. Ọ wa lẹ sẹ nẹ. A vbe wa vbe mu ọghọ ye eno ẹrọ. Ne ẹmwẹ ghi khẹkhẹ ko. Ọlẹ. Vbe imi a khian ya wẹ nene ẹvbo. Vbe a ghi ru? Igbe kpo vbe aro a. Oghọ ni ru sẹrriọ. Vbene ọvbokhan wa sọguọ sọguọ wa sẹ, vbene ọ gbe evbare Enogie, ẹ ọ na te khin. Mẹ i wa rran uwa vbe ẹvbo na, ọmwa vbe ọ rhie ọkhan nene. Ah, wa ru mwẹ. Ha, iran ru mwẹ gbe nikaro. Imẹ khian ghi mu ọvbokhan ọkhan ne ọ lẹ fua ọmwa na vbe aban. I gha mu ọnii rhie ne ọmwa dẹ ghi. Yo ni wu. Ẹ na kẹ vbe khuarri wa vbe. Egbe obọ ẹban na, na wa vbe biẹ mwẹ ku vbe ẹdẹ na. Erha vbe iye khama ẹn wẹ nene eso do, odọ ghe ne ovbi ẹvbo dọ. Tama mwẹ. Heo! Enikaro. Adeghẹ rhie iyayi rre. Ighẹ vberriọ, wa ghi sẹ ọfurre yọ. Lare, Obiaga, wa jo. Tuegbuẹ, wa jo ogie na. I ga wa miẹn otọ na, wa khian rara vbe ogie na. I ma miẹn unu wa kpasi. Wa jo mu obọ ne ode. Ọghe ne ogie ke dee. Wa wọ ọghe ne ogie. A tie wa fẹrẹ na ne gbalaka. Enogie ogie na tie mwẹ, ọ wẹ, mose yan rrie mwẹ. Enogie. Ọ na tie uwẹ vbe nana, ọ na gele tie wẹ wẹ lare, u mose yan rrie wẹ. Wa ghi tama ẹn. Vbe a tama ẹn? Ivbi kue o. Tuẹfua, tuẹfua. A si dobọ ni tuẹfua yin unu rre. Tuẹfua. I ma wa khama wẹ I kue yọ. Wa kue yọ vbe mwẹ. Je I kue o, ni ya ju mwẹ ya biẹ okhuo emwi. Mẹ de te iran tie ẹbọ ne iran vbe nene ẹgbẹ ban. Dọghe nọ khin vbọ. Wa miẹn ikhuo ya nene ogie rrie. Iran biẹ, a miẹn okhuo, a miẹn ọmọ. Ọvbokhan khin, ọvbokhan khin, ma vbe odẹ rre. Ọvbokhan khin, deghẹ okoro ghi ye ugbo, ikẹkẹ gbẹ. Ọ vbe rhie ma ọmwa ne ọ rhirhi ye ugbo te ikẹkẹ khian ya gbẹ. Deghẹ ọkpamẹ ghi de ye uye vbe ugbo, ọ vbe rhie ma ọmwa ne ọ rhirhi ye ugbo te ọ khian ya de ye uye. Ah, mẹ ne I ye uwẹ guẹ rre emwa. I rre emwa gẹgẹgẹ nuẹn. Emwi rhọkpa vbe sẹ mẹ sunu da wẹ. Wa kue yọ. Wa kue yọ. Evbu ne emwa ya ho ne ọ la iran owa, ne iran ghọghọ, evbu sẹ vbe owa. Ighọghọ o, e. Osanobua ne ẹguẹ ye tobọ ye obọ mu ukpọn uwa fua. Wẹ isẹ? Isẹ, isẹ. U kue yọ na. Enogie gele tie uwẹ, ọ na wẹ, lare. Ọ na gele vbe tie wẹ, ọ na gele wẹ, irẹn ọnii rhie wẹ zẹ evba. Mẹ ka vbe tọghe ma wẹ dia, ọ tie mẹ. Ye irẹn mwẹ, irẹn wẹ erhunmwu ne ikhuo ya na nọ wẹ ne iran gha mwẹ enogie. Mẹ ẹtin. La wo, la wo, wa kue yọ. Wa kue yọ vbe mwẹ. Rhunmwuda, mẹ gha vbe ọkpa vbe usun egbe enogie. A vbe wẹ iyọ vbe okhe enogie mẹ khin. Ọmọgọ mẹ ye. Dọghọ ni ne emwi ọkpa sẹ amwẹ sunu da wẹ. Emwi ne I rre emwa na de sẹ vbe iye eva. Iye rhie ma mẹ khian. Mẹ iye ne ọ rhie ma nọ ye owẹ gbe gua wẹ. Mẹ wa rre emwa gẹdẹgẹdẹ. La wa ni zẹgẹ vbe osu ọwa na o. Ogie wa tọ. Ọrọre ovbi itẹn do dede wẹ, Aizẹ ta wẹ, nene ẹvbo ẹdẹ okhian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ẹhẹn, ọnii ẹvbo ne Enogie ye o. Sokpan vbene ọ na ghi ya dee na nian, ne vbe do a ta lele ima khian wẹ ne ima ya do khian, Enogie ma ya do khian ogie ne ẹmwẹ okhuo. Wẹ Enogie ma tọ ọban nua. Ogie mwa, vbe ọ zẹ mwẹ te ẹmwẹ ne I ta na? Uki iran gbalaka wa gba na ogie mwa. Ha? Ne ọvbokhan ne u rhie na ghi ya ye egbe yi. A ma werriegbe iran so, a ma werriegbe vbe iran rrie. Usun ẹmwẹ ne agbọn gha ta lele ima, usun ni ye unu kan ban ogie mwa, ẹ khian gha nọ. Ogie mwa, evba wa mobọ yi zẹ imẹ te emwi ne I ta na na, vbene I ya rẹn yọn yọn unu eni wa ẹso. Vbe ẹvbo ima na, ẹ na wẹ ne I giẹgiẹ do ya bu ruẹ dee, a ke miẹn wẹ iran wa do mu ẹso ma ruẹ, ke miẹn wa sa. Ẹ nọ ogie mwa. I ya ya ru oke ne ọ ma rẹn ne egbe ẹre ya ghe. Ẹ, uwẹ ọre ogie mwa, uwẹ ọre. Iro ne egbe mwẹ. Ẹhẹn. Ọ ma uviẹn ẹre u gbe yi, u ghẹ de yọ. Mọta. Sokpan ne imẹ ye na na, ne imẹ ye na na, de okhuo ọkpa ne ọ ghi rhie mwẹ ẹvbo na, de okhuo ọkpa ne ọ ghi a ghi rọnmwẹ mwẹ vbe ẹvbo na. Unu ọkpa vbọ. Evba nẹ mwẹ ye nian. Unu ọkpa. A ghi ọna ghi wu na. Ẹ i ya, ẹ i yẹn dan ọghe mwẹ rhie eva yan sẹ. I na wẹ igue ne ọ kọ ghe ma vbe obọ ododọ nii, I ẹko do wa khian, ne I ya gualọ ovbi alẹkẹ, wẹ bẹghe mẹ nọ, I rọnmwẹ mwẹ evba. Ẹ i ho. Ẹgui o, ẹmwẹ ne u ta na, iyo ne u te zẹ na, ne ọ ma re nọ. Sokpan ọrọre vbe iyi dede vbe ẹvbo ima na wẹẹ, ogie ima, ẹ i mẹ te gberra ẹvbo ima na ne ọ ya rhie okhuo vbe ẹvbo ọvbehe. A deghẹ ọ khian rhie okhuo, ẹvbo ima na na, ọ khian na vbe rhie okhuo. Enikaro ọ mu egbe kẹghẹ a dee. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹdẹgbe, ẹdẹgbe ne ọ sẹ mwẹ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹdẹgbe, imẹ rẹn wẹ avbe ọse ne uwẹ khin ne imẹ, u kue ni do dẹ. Eso wẹ ọse rrọọ, ọse rrọọ na, ọmwa vbe ẹdẹgbe, ọse imẹ, ẹre nọ. Wa tọ kpẹ ogie mwa. I te mianmian nẹ nian, u na wa ye mwẹ rre. Vbe a sẹ tie, ovbi aleke ọnii ne ọ sọgbọ, ovbi aleke ni ovbuẹ ni, ne ọ sọgbọ sọgbọ nini, ẹ i ya wa rhie na na. Ovbi ẹvbo mwa nọ ni. Ogie mwa. Ẹ? Emwi ne u ta ẹre ọ ma gba ogie mwa, na ẹ gia na ka wẹ ẹmwẹ ne ogie mwa ta ẹre ọ ma gba. Ọ wa de yọ ogie mwa. Sokpan ogie mwa, emwi ọkpa nọ vbe rrọọ wẹ, mẹ vbe gu ẹre ne ta ẹsẹ rriọ. Wẹ ya yan otọ sẹ vbe agbọn. Ogie mwa. Ẹo, ivbi imẹ khian mu imẹ uhunmwu otọ, ẹ i mẹ khian mu ovbi imẹ uhunmwu otọ. Ọnii ọkpa vbọ, I ma kha wẹ ya ye obọ mwẹ na ho ovbi mwẹ. Ẹ, u yo ne u fi owerriẹ ne u werriegbe gualọ ọmwa vbe ẹvbo na. Nene ivbi ẹvbo ọvbokhan ruẹ, iran khẹ ruẹ vbe owa. Iran gha khẹ ruẹ. Ọmọ, talẹ mwẹ rrọọ, gie mwa, vbene I ta vbe owiẹ, erriọ ye vbe avan. La wo wo, u ya yọn ni rre. Ẹdẹgbe iran gha khẹ ruẹ nẹ vbe owa, ma. Ọmọ, koyọ, koyọ. Koyọ. Tota, tota. Emwi ne ọ ya mwẹ dee ne iran, ọ khẹke ne I ka ta. Tama ẹmwẹ ye ogie mwa. Ẹre nọ, iyo ne ọ ma, ẹre mu rre. A i la owa na, ao. Zaizai, ovbi ẹvbo rre ivie, ivie, ovbi ẹvbo, ovbi ẹvbo ivie, ẹmwẹ na ye guẹ. Ẹ i na wẹ ne I tobọ ne I dọlọ bu uwẹ gha dee, I do tama. Sokpan, ovbi mwẹ wẹ gha gu ẹguan kẹdẹ gha dee, ọvbokhan muẹn, odẹ emwi ne ọ ka sẹ ọnii gberra. Ẹ i na wẹ ne I do tama wẹ, ikhuo ya i kalẹ. Wẹ ne I ta na, kevbe wẹ, ẹghi ọmwa a sẹ. Ẹ o, ya dọghe ọghe mwẹ. Ẹghẹ fianfian. Wẹ ọ sẹtin gu ẹguan zẹ vbe iye. U gha tọ kpẹre ye ogie mwa, I gha gu ẹguan. Ọ wẹ yan ima, wẹ yan ẹvbo ne ima ye, wẹ yan mwẹ yan ọmọ. Ẹmwẹ ne ọ wẹ ne I rhirhi ru nuẹn, I gha ruẹ nuẹn. I gha gu ẹguan zẹ vbe iye. I gha gu ẹguan. Ọ na vbe kue yọ ọghọghọ ne ọ khua vbe nọ ne ima vbe ẹvbo na. Ọ gha kue yọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọ na tobọ wẹ vbe nana dee. Te uwẹ gie na tie ima. Mẹ bu uwẹ a dee. Na gie egbe ọmwa re, ọ kẹsẹ. Erriọ do kha re. Kevbe wẹ, ọmwa ne ọ gualọ emwi, ẹ i gualọ sẹ. Ya gu ẹguan vbe nọ, emwi na vbe ya gu ẹguan. Wa tọ kpẹre, wa tọ kpẹre ye. Iye, Izogie khian ghi ẹmwata, imẹ mẹ ra, iye ogie mwa na tobọ ẹre wa dee, ọ wẹ ovbi irẹn wẹ mwẹ ovbi imẹ. Ẹmwẹ ne ọvbokhan na wa do a tama mwẹ ke do a dee, ẹmwata wa nọ. Heu! Osanobua. Uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ, uwẹ sẹ vbe ẹdagbọn mwẹ, u vbe ghi degba kpan, usẹ. Eto mwẹ gha sọn rre, ọ gha sọn rre evba, usẹ, ọ gha sọn rre ọna. Iye ne u ghi wa bu mwẹ a do wa wẹ irẹn unu irẹn rrie ovbi mẹ ne ovbi iye. Iye ne ọkpa di ọkpa na. Udazi wẹ sẹ, ma te tie ẹguaro, izogie ghẹ ẹmwata. Heu! Ẹmwata. Etafia ye vbe egbe. Tafia gberra sa ọdiọn, ọ ma miẹn. I wẹ zẹ ne imẹ mẹ mudia. Emwi ne I wẹ vbe ẹdẹrriọ, a ya mwẹ viẹ vbe ua. I ghi gele ya ogia ẹre. Mẹ nu ẹ ti o. Vbene ima wẹ ye guan na, oni ọ ye khia ẹre uwu egbe. Mẹ vbe rẹn wẹ. Zẹ yọ ẹre. Ai, yọ ẹre. I? Mẹ o, Ivie. Mẹ ghẹ dẹ mu sẹ vbene a na nẹ. Ivie, tota, tota, bu, bu. A ta fo ẹ. A ṣe èyí. A na. Uwẹ na ghe ya, ghe ya, ne ẹyẹn rẹ wẹ a vbe nana. Ẹ o, ẹyẹn rẹ wẹ mẹ guan ni yẹrẹ ni ha. Ivie, ẹ ovbi mẹ ahọn yi. Ẹmwẹ ne I họn na, ẹ jẹ gha ẹmwata. Iran sẹ vberriọ ni wẹ okhian ọnrẹn ne ogie. Ọni wa te wa ọmwa mwẹ ọmwa. I te ẹvbo ogie nọ. Ẹ ogie na, ọ la lele igue ya wẹ ikhian ọnrẹn ne ogie nọ. Ẹhẹn. Emwi dan rre. Ẹmwata. Avbe na ghe ma sẹ ne ọ wọn dọ. Ọ wo ọmọ ye khian. Enogie emwi eha rre mwẹ la egbe ọre. Ighọghọ, uwẹ sẹ, wẹ kha do rhie iye mwẹ ye usẹ rre. A, oniẹn ghọghọ ni do a rre evba ni. Uwẹ na gha rre imina, ẹ? Enogie wẹ irẹn khian rrie wẹ. Wẹ tulẹ, wẹ tulẹ mu ladian vbe imina ni, ne u ya sa amẹ ne u ya kpa wẹ kua. Ra obọ na khama wẹ wẹ, Ivie, Enogie, wẹ ọ ghi okhuo ne ọ khian rrie na. U khama obọ ni wẹ, ẹgiẹgiẹ te evba ọ la ẹmwẹ ọdaro rre. Ọ na ku ya danmwẹ fina yi. Iran wa rrie oka ye mobọ vbe imina ni, I wa rrie, di iran ye rre ọgha rre mobọ vbe ọdagbe iran mobọ. Areva ne uwẹ ta na, iye mwẹ ye obọ yọ nẹ. Ọ ya khama mwẹ egbe mwẹ ne iran vbe ne irẹn wọn. Wa guan ye evba. I, ọna Ivie. A ke wẹ ugbe na bẹghe ghe ọ deghẹ ẹrhuọmwa o. Ẹ vbe rhuọmwa o. U wa rhan wẹ wa, u khian fi obọ ye rẹn. U wa bẹghe rẹn, u khian de yọ. Ẹ ne kherhe o, wa ghi Ivie. Ivie wẹ ọ guan emwi ne ọ rre uwẹ, wẹ gbe ọ guan na. Ẹ mọ rre emwa na, ẹ ma vbe gba rre ọmọ ọgba. Ijo. Ivie, vbene uwẹ na hẹn wẹ vbe ẹvbo na, kokhuo kokhuo ne ọ rhirhi rẹn vbe Enogie ghe, e tọ wu. Sokpan, ena ya ne uwẹ talọ na, iye mwa wẹ sẹ ya fẹfẹfẹ ne ọ khẹke Enogie zẹ ọzọ ya nẹ, uhunmwu ọkpa ghi wu vbe evba, emwi dan ghi sunu vbe evba ni. Ọ miẹn iran ru ya nẹ. Ne uwẹ na degbe do a tie na, ne uwẹ na wa do a mu mwẹ, wa degbe wa gha mwẹ orhiọn. Ivie na, Ivie. Na mẹ zẹ ọse mẹ ta, ọsẹ ne uwẹ wa ta na. Vbene ikhuo odesẹ ọ ma rrie, izẹ ta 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 ta, ọ ma rrie. Ọ na ye ya kan yọ. Vbe ọ ghi sunu vbe okiekie, ọ ma ye uwẹ ta. Ọna ma khẹ mwẹ wẹ. Kakakakaka. Ọ ma khẹ mwẹ wẹ yeye. Ọ gha mẹ zẹ ne Ivie ne o. Erha iran gele ta wẹ iran zẹ ẹse ya nẹ, erha iran je otọ esan, erha iran zo, erha iran ru nọkpa. A mẹ zẹ na ye vbe wu ye uwẹ. Ẹ gele o. Wẹ ghe. Iran mu yẹrẹ. Iran mwẹ o. Ovbi iye mwẹ wẹ sẹ. Ne imẹ te de ye na rre, mẹ de ye ye obo do ya gbalẹ mẹ, mẹ te de ye rre, ọ gha mẹ zẹ nọ rre, mẹ te, imẹ i ye rre yeye. Ọ te wa gie mwẹ emwi ne ehun mẹ, vbene I wa kherhe sẹ na, imẹ de rre ra gbọ fo. Osanobua mwẹ wa emwi dan. Ẹmwẹ mwẹ. Iye mwẹ wẹ sẹ. Ẹ ba wẹ bu. Wọn kò yá yẹn vbene uwa ta na, ọ̀rọ̀ wọ ni vbene wẹ o gele họn mẹ. Wọn rẹn wa ya fi ẹkpẹkpẹ rriẹ wọn rẹn. Ẹ, ọ ya tẹlẹ wẹ. Ọvbokhan okhuo ra ne uwa vbe gba rre owa na, vbe ọ mobọ sunu dare, wẹ ya ye uwẹ ne ovbi ẹkẹ. Ẹ ghi gie ọna mu gie. Rhunmwuda emwi ne ọ si ẹre na ne ọ ta na vbe mwẹ, uki agbalaka ọ wa ye na. Uki ma gberra ẹre. Ọ ya mwẹ ne ọ do lovbiẹ kẹ vbe mwẹ. Yo. Iye. Mẹ te wẹ mẹ a vbe mu nene iyobọ wẹ a dee nẹ. Ne ọ gu mwẹ izọ. Rhunmwuda wẹ, mẹ te rẹn wẹ, de ukhunmwu nọ na I gualọ rhie nẹ, vbe ọ i lovbiẹ kẹ? Iye mwẹ tagbe, asansan ya ye evba nian. Ọghe ukhunmwu ni ne uwẹ ta ni, ne ọ ya rhie ukhunmwu. De na vbe rhie ukhunmwu ọmọ ye wẹ? Wẹ ma ru uwẹ ọvbehe vbe owa. Ẹhẹn, a gha ru uwẹ ọvbehe vbe owa, ukhunmwu ọmọ ma ghi khẹke, rhunmwuda ẹko ẹre ni nian, a ma he tu ghẹ. Ẹ ye vbe ivbi orre eso nẹ ne ọ ya mu ẹko fua. Ẹmwẹ na mu, ẹmwẹ na mu. Ọ wẹ ne ọ ka wẹ zẹ, ẹ ọ rẹn emwi ne ọ dinmwi hẹ. Wẹ ọ biẹ mwẹ, wẹ ọ rẹn ne a gha ru vbọ. Do wẹ ne I rhie ẹghẹ nẹ o, ne I ziengbe kherhe, rhunmwuda wẹ emwi rhọkpa i rrọọ I ziengbe. De uwẹ ọ ma o, ne a vbe ghọ ukhunmwu ni te vbe ta rre ban, ne u rhirhi ta, I kue yọ ye. Ovbi mwẹ, emwi ne imẹ ghi vbe miẹn vbọ, zẹ vbene uwẹ vbe tae na, ne a vbe danmwẹ ghe, I gha nọ ta, rhunmwuda ọ gha kẹ te ọ ro egbe, ọ gha kẹ te ẹko ẹre tọn, ya nọ ta ne ọ tama mwẹ vbene egbe ye. Ọ ghe gu mwẹ guan nẹ, de ne iran na rhie arriọ ghe dede ne ọ rhie ukhunmwu ọmọ ne ọmwa nọ, ne ọ ya rhie ukhunmwu. Mọ vbe mwẹ. Sokpan ọghe de gha ye uwa ẹre ni, emianmian asansan wa ya. Iye ne ogie. Avbe ne uwa nẹ ẹmwata ni, vbe a ghi wẹ dia imu nẹ. Ẹ vba yo. Emwi vbe ivie. Ọ wẹ ne iran tie wẹ bu mwẹ. Ẹn, ọ wẹ na tie wẹ, ọ ya mwẹ wẹ na tie. Eni wa tie wẹ ba vbe mwẹ dẹ. Ọ i wa rhie unu kie ne ọ khin a dee ne u ya rọnmwẹ ne ogie. I ma do khama mwẹ gu amwa. Ẹ na na gie na tie wẹ, mẹ na khama mwẹ vbene egbe wẹ ye hẹ. Zẹ vbe iyọmọ, ne imẹ na gua gba ọghe wẹ sẹ vbe mwẹ. Ye, I ye ẹdẹ ọ. Ẹ vbene uwẹ ye vbe iye mwẹ do a to ghe ma wẹ, I te ẹmwata ma wẹ. Ye, I mu uhunmwu kẹdẹ ra dee. Ivie. Ivie. Ye. Wẹ zẹ egbe ọnii. De emwi ne ọ la wẹ orhiọn tota, orhiọn vbe ọ gu ẹre zẹ ọnii ra, ọmwa ọ gu ẹre zẹ egbe ọnii. De ọmwa ne ọ gu ẹre zẹ egbe ọnii nii? Ekhọe ọmwa gu ẹre zẹ ọnii. Ye ọse mwẹ ne ọ ghi tuan ye mẹ, ẹ i yo dan, ọ wa tuan mwẹ, ọmwa ni wu, ọ na vbe ne iran wu uhunmwu. Ye mẹ wa vbe wẹ mu ẹn vberriọ, I wẹ mu ọ wa rrọọ vberriọ ni, I ye dẹ ama, ọ wa ko wa rrọọ. Iran ni kẹra nọ mwẹ na, iran hia be iran ẹvbo. Ye, ọ wa ma miẹn na o, ọ wa ma miẹn na. I vbe do ya kpita wẹ ne ọ biẹlẹ bu ẹgbẹ ọmọ yọ ẹdẹ, de ne ima wa rrọọ vberriọ. I ye dẹ ama, ma wa rrọọ ye vberriọ. I ye ẹtin o. Ivie. Ye. Uku ẹghẹ ọmọ ayan dọ. Ẹ zẹlẹ, ẹ werriegbe danmwẹ. Ẹ werriegbe danmwẹ rhie ukhunmwu. Ẹ werriegbe rhie ukhunmwu, ẹ werriegbe hẹn vbe ne I ta ni. Wẹ emwa ne ukhunmwu rhie akhuọ ọmọ wa vbe ẹvbo na. U ma miẹn mwẹ eso, ẹko Ẹdo gbẹgbẹgbẹ vbe na. Ukhunmwu nọ, ukhunmwu dan ne iran gha re. Eso ghi dede ghi biẹ, ọ wa rhie ya akhuọ ọmọ wa, wa gie a wa. Eso wẹ gha ghi iran ni do wẹ wu. La ghogho yẹn do yẹn, la ghogho. La ghogho ghẹ ghi rhie ukhunmwu. Ukhunmwu ne wa kẹkẹ ne uan re vbe ẹghẹ na. Ukhunmwu ne ọ fu egbe rre, ne ọ fu ẹko rre. Lẹ, ẹko mwẹ tọn. Ẹhẹ. Ẹko mwẹ tọn. De ne uwẹ gha yan guan ne ogie? Ne ọ ya bagbe ma ya dọmọ rriọ ọsẹ. Wa ya dẹ. Iwẹ mẹ ọ zẹ uhiẹ vbe rẹ. Gbunu ẹ, ọmọ ya yan agbọn, ọmọ ya yan okpia. Wẹ gha wa biẹ guan ne ogie ni ne ebana, mẹ vbe do gha ọkpọ vbe usun orhuan ne ogie vbe mwẹ. A vbe guọ miẹn, a vbe do wẹ, a vbe khama mwẹ, ighọghọ nuẹn o, ighọghọ nuẹn o. Iye, wẹ na ya mwẹ khian u danmwẹ guan ne ogie. U mẹ nọ na wa re ne ogie ni, a o ya wa rrọọ egbe. Ọ vbe ghe ne ọ khẹ sẹ ba nian. Iran suẹn, iran do, iran biẹlẹ, iran do biẹlẹ ye evba. Ọ i wa rhie okhuo, okhuo vbe do ka biẹ ye evba ni khe o. De eke ne u na zẹ evba, gu mwẹ guan. Ha? La wo wo vbe mwẹ. Lahọ. Dọleghe wẹ fi werriẹ. Ẹ i rhie ukhunmwu. Ọ ma yọn nẹ. Ọ ma ni do a rrie owa. Ogie mwa ma ghi kpa ye owa rre. Ọ ma wẹ do. Ọ lọ a khian. Ẹfẹfẹ ma dọghọ ni nọ. Wa hanmwa nẹ vbe aban na. Ẹ i rọ zẹ ni je nọ. I wa rre agbọn, rhọkpa sunu da wẹ dọ nọ ya wẹ mọ a. A khian wo ogie mwa do. Wa je, wa. Kojo. Ẹ ma vbe miẹn ọtẹn na wẹ ne I vbe do ito. Ẹ, diga odo nọ, I ma ya mwa, ọ rre erhan. Ẹ, rhunmwuda evbare ya rre. Rhunmwuda gheghe miẹn avbe obọ vbe ọghọmwa. Ẹ, rhunmwuda evbare, ọ ta wẹ ne I do nọ wẹ. Ọ ma, ta I danmwehọ. Da wẹ fue ne uwẹ ho ne uwẹ wa gualọ ne u ma miẹn. De uwẹ igho ne uwẹ ho ne uwẹ na wa fuẹn na, u na wa fuẹn. Ha? U na wa rhan owẹ eva wa. Ọmọ ne Osanobua ya ru ẹse, u na ya fi ohan nẹ enogie. I, iran gele wẹ ọmwa gha fu, ọvbokhan gha fu, ọ ma sẹ obọ wẹ vbe iran te ya ru. Wa ye mwẹ ni kha. Ẹhẹn, iran. Vbe ọghe rrọọ ọghe ne ogie, ivbi iyokhuo rre evba. Iran ya ọpia gbele ọmwa wan ọghe ne ogie. Dọghe emwi sunu ẹguae ne ogie ne ogie, wa rhie emwi evba rre. U na di iyokhuo rre ẹguae ne ogie, de te iran ya ọpia gbele ọmwa. Rhunmwuda ẹwẹ okhuo ne ogie rhirhi. Ọ wu ke irẹn koko. Ii, ẹwẹ ogieva mwẹ. Ọ khẹke unu ẹwẹ, ẹhiẹkhue, ẹ i kalẹ. Oyi Israẹl ne ọ yan gbodugbo mu. Ẹ o ya gha ni hẹ, ne ọ hẹ. Ẹ zẹdẹ o ya gha ne ọ hẹ wẹ hẹ. Ẹ i hẹ nẹ. A wa gua. Ẹmwata. Ọ ghe evba ni, ọ wẹ i ghi mẹ ne ọ rhuẹ ne ogie mẹ khin. Ọ rhuẹ ne ogie a tọ kpẹ. Ọ a tọ. Jivi. Ejọ. Ọ wa guan mwẹ iran na. Mẹ nọ. A uwẹ kue nọ yi. Ẹ mọ gua tuẹ ọbokhian ba. Uwẹ otọ nọ. A ru imẹ wẹ ghe na. A wẹ. Ovbi mẹ rre evba nẹ. Ọ rre evba nẹ. Ne uwa ya kha, u ma biẹ ọmọ ne ọ mose ne ọ zẹ ne ogie, ne ogie rrie. Wẹ ghi wa ghe ọ rhie ovbi mẹ nian, wa gualọ na dẹ, Nuala, ọ sẹ ẹre. Ivie, u ma he tama mwẹ, a ru emwi ne u ho ne u ye ovbi ọkhan ni ya dẹ, ne u ya gu agbọn dẹ. Ẹki ne u ho ne u ya gu agbọn do. Te tu ghẹ hẹn hiẹn ke tie u ma he ta. Ha? Gbọlọ mẹ gbe ogieva, I te mwẹ emwi ne a tama ruẹ. Tae! Ọ ye mwẹ tu ye vbiẹ. U gha yi ọre nẹ, I gha dọlọ egbe do nọ. Ugbẹn vbe a ghi miẹn wẹ te imẹ ghi vbiẹ vbe uwẹ rre ni, u de ne u mu oko rre ne I ya lovbiẹ. Ne u gele ghe te u do vba mwẹ vbe ovbe, ne u ghe te I vbiẹ. Wa ko. Wẹ ya do, yo wiẹ. Yo wiẹ o. Otọ ẹrẹrẹ. Ọba ugbẹ, wẹ ke a diguẹ ya rinmwian iran, rinmwian iran rre wẹ la rrie oguẹ iran, a ma wẹ enogie wa tobọ ẹre wẹ iran rrie oguẹ. Dọmọ nẹ. Ee. Yo gina tie. Ee, yo gina tie wẹ tota. Kọ. Ovbi, emwi ya ye na. Emwi ya ma. Ọ wẹ kọ nọ rọ. Kigbe ra nẹ. Yo, enikaro, wa wẹ ẹse. Enikaro wẹ ẹse. Ẹko, a ya sẹ ọyẹn mu uwa. Wa wẹ ẹse. Ye. Sokpan, uwa wa ye kakabọ mu mwẹ vbene iran wa na. Uwa wa ye mu mwẹ, uwa mu mwẹ ye. Mẹ vbe iran dẹ ruẹn, u do vbe iran wa wa wa. Kẹkẹ ọnọ rre mwẹ wa ya ro kan mwẹ ko na, u do vbe iran wa mu wẹ ghe. Mẹ vbe a ru wẹ ye. Ẹ i ta nọ vbe. Rhunmwuda ọghe ne ọ ka gberra. A wa ovbi mwẹ, ẹ i ye ekhue, ẹ i kalẹ, ẹ o i gha gha nuẹn. Mọ vbe mwẹ, egbe ne I vberriọ dọ vbe egbe sunu. I, ọmọ ya ọkpa. Ovbi mwẹ, lele evba sẹ evba, Emwi hia fẹ ne ọ khẹke na ru, a wẹ ya nẹ vbe ẹguae mwa na. A wẹ ya nẹ vbe ima khian ọre nẹ. Emwi vberriọ i sunu. Mọ vbe mwẹ, rhie uyọnrẹn odọ ni rre, evba ovbi erha mẹ na miẹn vbe mwẹ. Kevbe wẹ, unu ọmwa na, a ya kha gha oghian ọba. Mọ vbe mwẹ, uwu gha rrọọ. Isẹ ye. Kọ vbe mwẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. Kọ. Kọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ. Ma ya tama wẹ. Wẹ sẹ. Kọ vbe mwẹ. Kọ. Ya lo rhie. Ee, mi wẹ. Enikaro, wa wẹ sẹ egbe, wa ghẹ ye mwẹ yọ. Ẹhẹn. Agbọn wẹ ye ukpan nẹ. Ẹta gha miẹn vbe ukpan khare. Enikaro, wa ghẹ vbiẹ, wa ghẹ vbiẹ, wa wẹ sẹ. A ma vbe ye egbe sẹ na da. Ha? Mọ khin na. A mu mwẹ vbe han. Orhu mwẹ ma ghi sotọ, ne wẹ i do rhulẹ tama mwẹ gha nọ. Iya, emwi sẹ ne ọ vbe khu ẹvbo dua. Eh? Idobo erha hiehie, na i na miẹn nian wẹ emwi hia na wẹ ne ogie mwa ru, a wẹ hia na. Ehe, do, sokpan idobo, idobo fo. A wẹ hia rhọkpa ma kẹ. Ẹhẹn, idobo ghi rrọọ ne ọ wa hanmwa na. Kevbe ọmọ ke oghọ ghi ye ọmọ, a khian họn vbe ẹguae. Ọ gha ye vberriọ ẹsẹtin vbọ. A rrie owa nọ, a ku nọ, a khian ye mwẹ ghẹ. Wẹ sẹ igbe i wa rhe do tama. Ẹ o, idobo erha ye mwẹ. Vbene uwẹ i gbe imẹ gualọ na ne ovbi ọmwẹ wa sotọ. Idobo rhọkpa ye dẹ rrọọ. A gu ẹre ne a khian ye mwẹ. Iye mọ, iye mọ. Iye mọ na rre. Ehia ye khuẹrhẹ. Ya, uwẹ dọkpia ya. Ya gua na, wẹ na gi mẹ emwi ne ọ gho mwẹ, wa wu lele mwẹ. Ẹ ne ọ gha deba enikaro. Ah? Mẹ ne ọdafẹn ni khẹsi. Ya gua. Ọ biẹrẹ odukhun. Ọ biẹrẹ odukhun. Ẹ ne ọ gha deba. Ọ biẹrẹ odukhun. Ẹ, wẹ gbe mi rọ. Wẹ na, wẹ na gi mẹ emwi ne. Agbọn wẹ akpoma. Ẹvbo ewuẹn rre imina na ye mwẹ gha rrie irẹn. Ẹdẹgbe imina sẹ vbe egbe ẹkpo. Ayanmwẹ ya mwẹ ọkpẹ, ọ gbe odu mwa nẹ. Mẹ ghi ye. Ọmọ, vbọ khin? Ẹ i rhọkpa. Ha? Ẹ i rhọkpa. Ẹwọ ọkpa vbe yu ẹwa talọ. Inu wa gba talọ? Ẹ o, I gha, ẹ te gha talọ, ẹ te gha talọ. Rhunmwuda, ẹvbo ghọghọ do tama, wa ghọghọ. Wa ghọghọ. Ọ ghe de nọ ni. Ee, imina ni imina, ẹvbo ni do tama. I wa rre imina. I wa rre. Ọmọ na wa rre. Ikhuo ẹvbo hia na gha gu mwẹ ghọghọ, a na gha gbe, a na ya ọmọ ni ku yo ku rre, mẹ na gha ghọghọ. Erha uwa ya mẹ, erha uwa ya rhan ua. Eo, wẹ na wa ghọghọ vbe nene imina. De vbene wẹ gha ghọghọ vbe nene imina, erha mẹ vbe a ghọghọ vbe ne imẹ mina miẹn. Wẹ do nọ mwẹ emwa wẹ ne imẹ ọkpa na talọ ẹre. Mẹ rre imina, emwi ne ọ ka sunu egbe sunu. Ke okhuo, ke ọmọ. Awa, awa, a ya ke igba fa ma miẹn emwi ye. Awa, ọnọna ne imẹ wa miẹn na na, ne ọ ma re ne ọ vbe mwẹ. I ta nẹ wa gba dọlegbe miẹn utu mwẹ, utu mwẹ dan vbe owa na. Ibata dan dọlegbe la owa na. Ibata ọsọre dọlegbe la owa na. Ẹmwẹ ni vbe orhiọn. Ọ ghi mẹ nene imẹ mina ni, ẹ i wa ne oghọghọ ne ọ rrọọ. Kevbe wẹ, imina kẹkan ni khin, imina ẹsẹ vbe egbe na na mina vbe. Ọni mẹ tie, ọni mẹ tama wẹ sin wẹ imina kẹkan. Vbene ọ ghi mẹ ọghe kẹkan ni, erriọ ọ wẹ vbe ye kẹkan nian. Mẹ mina ọmọ na wu agbọn na so so. Imina sẹ egbe na na mina. Vbene uwẹ gha ghọghọ ni, eve ni khin nian. Awa. Osanobua gha ya khian emwi ne ima. Osanobua gha ye eve ni khian oghọghọ ne ima vbe mwẹ. Mọ, wẹ ẹmwẹ ne I ta na? Iwu ihọn ye, iwu ihọn ye. Mọ ne u gie ẹko a rhiẹnrhiẹn. Ẹko wa ka vbọ rhiẹnrhiẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Osanobua. Enikaro. Mẹ ma rẹn. Okaro, ogieva, ogiehẹn. A ke wọ na ghi sẹ. Mẹ ma rẹn ne ọ sẹ. Vbọ mobọ si ena rre? Vbọ mobọ si ena rre? I ma rẹn. La wo. Ije. Ije. Kozike. Ivie. Ughẹgbe ni yaghe. Hey! Ije, la ọ, la ọ. Ivie. Ogieva. Ogiehẹn. A ke wa vbe ye zẹ ẹse na nẹ, wẹ ne egbe ghi sunu vbe ẹguae na na. Ije. Vbọ ghi sunu na? Emwi ye vbe imẹ. Imẹ miẹn ẹgbọn na ma kpọdẹ. Ẹ o. Vbọ ghi sunu vbe ẹguae na na? I wa wu nẹ ivie nẹ. I wa. La ọ. Ẹ o. Ije. Ije la. Imẹ vbe ọ khian ise ye okhuo o. Ije. Ije, ije, ije. Ọnise. Ọsẹ na da mwẹ gbe. Ije. Ah. Ije. Osanobua ye ba. Ije. Ọnise, lahọ, lahọ, wo, wo. Bọsẹ ọlọre. Lahọ, Ebizegbe. Mẹ ya yo. Mẹ ya yo. Ebizegbe. Ebi, ebi fo. Vbene I tama ọsẹ, vbene I sẹ ghi fie, vbene I ta sẹ ọ ma rrie. Isẹ ta, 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 ta. Ọmọ ni mẹ ru a. Ido. Vbene I ta sẹ, vbene I ta mi viọ sẹ vbe sẹ viẹ ma rrie, ma rrie. Iye vbene mẹ vbe gu wẹ guan sẹ, I tama wẹ mẹ ki viẹ la ọmọ ni ọmọ. Ebi ye mi mẹ. Ọmọ na ẹ o. U ma rrie mẹ vbe ye. U ma rrie mẹ vbe. Ubẹghe mẹ sunu nia, ubẹghe ọ ma sunu nia. Ọ ma sunu nia. Hau! Ije! Ivie. Wa gu wa viẹ. Ivie. Ye. Ivie. Ogie ma tọ mẹ. A ke wu. I ma wu. U ma wu vbe mwẹ. Oko wu si. Lọgie. I ma wu. Bọbọ kan. Wọ́n na hu mi. Jẹ́ bàbá wo mẹ́ ẹ̀zẹ̀ kẹ́yà mẹ́. Ija. Ivie ma wu vbe mwẹ. Jẹ́ ma wu. Sawẹsẹ o. Sawẹsẹ. Ẹ o, enikaro wa wẹsẹ. Osa wẹsẹ. I ma wu, I ma wu, I ma wu. Ije. Ije, I ma mudia. Ẹ o, ọna emwi na. Otọ ne emwi a sunu na. Ẹ o, emwi rre. Ẹ o, otọ emwi gha sunu na. Ẹ o, I wu nẹ. Ije. Emwi na kẹkan. Ẹ o, ta. Ije, emwi na kẹkan. Wa ghi viẹ ba na, Imina. Imina. Ẹ o, ne do sunu vbe egbe mwẹ. Ọ mu mwẹ o. Emwi na, emwi na. Emwi na, emwi na. Ije. Emwi na kẹkan. Ẹ o. Ẹ gu ẹ tama nẹ a. Emwi na kẹkan. Ah, gu mwẹ guan. Emwi na kẹkan. Ya bu iye mwẹ. Ya bu iye mwẹ, emwi na kẹkan. Ẹ o, ta. Ẹ gu ẹ ta, ọ, ẹ gu ẹ ta, wẹ sẹ gbẹnẹ nọ. Ẹ. Ma. Emwi na ẹkan nẹ mwẹ kperọ. Ẹ o. Ẹ o, mẹmẹ. Ma. Emwi na ẹkan, ma. Emwi na ẹkan, ma. Ẹ, do wo tama, do vbe. Ma, ọ ghi vbe ohan, ohan mu ovbi ọha nẹ, do a lo ye, do a lo ye. Imẹ na ẹkan, ma. Ivie, vbọ ghi vbe nẹ? Erha khuẹn. Wa rhie vberriọ. Ke uwẹ kẹkẹ vberriọ na. A wa re, a do ẹgbọn na vbe ẹguae na. Wa mu ẹko rhie. Ẹ na mwa na mu ẹko ma. Ha? Je ye ti biẹ ima na. Rhunmwuda ye na ghi ye nọ, rhie mwẹ ma sẹ otọ. Rhie mwẹ ma sẹ otọ. Ọ ghi mina ne u gha ta ma nọ. Imina ẹsẹ vbe egbe na na mina vbe mwẹ. Imina kẹkan ẹre nọ. Wẹ kpolo la owa. Ivie. Uwẹ iyọ na kha wẹ imẹ khian sẹtin gba ọghe uwẹ. Ẹvbo na wa bu iyuẹ. Ikpata vberriọ. La owa. Mẹ ti gba ọghe. La owa vbe. Mẹ vbe hia. Ha? Mẹ vbe hia vbe mwẹ. Ma wẹ ne I ye lele uẹ. Iran yo ya kakabọ, sokpan ne iran ti tota. Ọnise, ọnise, ọnise. Ọnise vbe, la owa, la owa. La owa. Tie egui. Ọmọ, wẹ ti, uwẹ kẹkẹ a si ẹkpo gha khian. Wẹ ti a vbe ukọ rre nẹ. Iran gu ẹmwẹ. Ivie, okhuo ne ọ wa viọ egbe viẹ ye vbe dia. Ne uwa rre na u si wa die na. Ne uwa rre na u si ẹvbo eje. Evi wa je vi. Agbọn ya rhie nẹ. Ọsẹ vbe mwẹ. Ọsẹ vbe mwẹ. Ah. Joseph. Ah, wa ni nika. Ọsẹ. Vbene I ka ye vbe ta, eni ye vbe gbe vbe ta. Emwi rhọkpa i sẹ mẹ uwẹ. Oya vbe ẹmwẹ Joseph. Awa, awa ni nika o. Awa, awa. Unu na tu wa ya ti mo. Emu si ye no gie egbe, emu si ye no gie egbe. Ọsẹ. Emu si mẹ fi eni ye na. Ọsẹ, ọsẹ. Nọkpẹ, ya nọ alo. Ẹni ka ta ni ye ta ni ne I mudia. Ye I gha gbọn mwẹ ba. Nika, la egbe ivie ne u mwẹ. La, ghẹ miẹn evba mobọ vbe owa na. Wa gele egbe mwẹ miẹn oghọghọ vbe ẹguae na. Heu! Ọ ghẹ ikpẹgbe. Ọ gha rre. Mọ, emwi ya ba ye ke igba fa ma miẹn emwi dẹ. Emwi ya gha ma nu zẹ. Iye ogiemwa, I ghẹ bu iran la owa. Ao! Zẹgbe vbe emwi ya gha, ọ gha yi ya vbe. Heu! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Ọ vbe sunu! Ọ vbe sunu! Heu! Ọ vbe sunu! Hey! Iye! Iye! Hey! Iye! Iye! Hey! Iwunẹ! Iye! Abo! Ọnigbe mwẹ, ọnigbe mwẹ, ọnigbe mwẹ o! Ọnigbe mwẹ o! Iye ẹvbo! Ah! Iye mwẹ! Iye mwẹ! Iye! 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 Iye mwẹ! Iye rọ, mẹ wa ye obọ mwẹ. Iye mwẹ! Gie wẹ emwi ne ọ ma khọn wẹ. Iye mwẹ! Iye, wu zẹ wẹ ne uwa khẹ emwi ghe a mudia. Iye mwẹ! Iye mwẹ! Ebiebi ọvbehe vbe so. Ebibi ọvbehe vbe so, ebibi ọvbehe vbe so, ebibi ọvbehe vbe so. Ya khian ma gbọn mwẹ. Ya khian ma gbọn mwẹ. Ije o! Yo, gie ma tọ kpẹre. Vbọ sunu? Ya tama ogie mwa, wẹ ọvbehe vbe sunu. Enikaro! Enikaro! Kọzi kẹkẹ mwẹ na. Imina na khian. A wa gbọn. Ivie. Iye. Wa ghẹ rhirhi ye. Iye. Ivie ne ovbi mwẹ te gha ru yo. Ao. Ẹmwẹ mi sẹ ya ma. Ya khian tọ na ma ivbe. Iye. Ya khian tọ na ma ẹvbo ẹ. Iye. Ekhuerẹ. Ogiẹrẹ. Ija. Ya ru ẹre. Ya ru ẹre, ọmọ mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ne u na tọ kpẹre. Ekhue gbe uwẹ mu uwẹ. Uwa vbe rhuan ghẹ ku, u bu mwẹ die ẹguae, u ghe ogie ọboko, ogie ọbo. Ọ kẹkẹ na ni kun avbe emwa ya ku ladian, iran do gha kpe obọ nu. La, wa wẹ mẹ ru ne I ma ru. Ah, de emwi ọkpa ne uwẹ ni ru ne I ma ru. Ẹvbo na gba ghẹn, ẹ rhie ghe yeye. Ka mwẹ ke ọmọ, odẹ ọkpa ya la. Ah, uwa vbe de nian, ọna ẹkpọn ne u ka mu na, ne u ka mu ọre kherhe, u viọ iku emwi yi. U mu ọna ne khua nana, ne uwa ya viọ ọkpa, viọ ọkpa orhu, viọ egue. Ah, ẹ u gualọ, ohanmwẹ, ẹ ọ gha gbe uwẹ dide, yin vbe uwa sẹ owa, uwẹ egbe miẹn emwi ọkpa vbe ẹguae mwẹ nana, wẹ ne I khama wẹ nana. Gie mwa tọ kpẹre, ena ye na, ọ vbe kpa Imọdin. Rhunmwuda, mẹ ma rẹn emwi ne ọ khẹke na ru ne ima ru na. Vbene I miẹn ẹmwẹ uwanwan, ẹ i vbe ta, vbene enikaro rhie ma mwẹ, erriọ ruẹ, mẹ ma rẹn emwi ne ọ khian zẹ na, egbe hia na, egbe ne hia wa vbe wẹ mẹ. A wẹ egbe ghe emwi yọ, a na ghe vbene ọ ye. Ẹhẹn, mẹ ruẹ wẹ vbene egbe ya balọ imẹ, ẹ mẹ ya ivan nọ ima ru. Ne ọ gu isisẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne u tama wẹ te ọ wa vbe kpa wẹ ọdin. Ẹ gu, a wa ẹre ọ lalo aro. Ikhuo ọkpa ẹre u aro. U ma ogie ọbo vbe ukhin. Ukhin a die ẹguae mwẹ gabugabu. Ẹmwẹ ọkpa kan ladian vbe ne ọ wa vbe kpa wẹ ọdin. Ọ kpa wẹ ọdin. Ya kie ẹwu ọbo ne u la gbugbo ne u ya gbugbo. Iwinna ma gia wẹ ta ẹwẹ vbọ a? A ma wẹ ra ogie ọbo gha nọ. A ma wẹ ne ọ vbe biẹ ra ogie ọbo gha nọ. And ogie ọbo wẹ vbe tie egbe uwẹ o. Wa ye obọ eva gu nuẹn ne u họ emwa rre. Ekhue gbe muẹn. A lele ọbo khian, a mẹ egbe ọmwa. Oya ne egbe ọmwa re nọ. Wẹ ghi na sa ne uwẹ ghi ye. U khian, u te a tẹ ẹmwẹ ọvbehe a? U te unu te guan a? Ẹ i guan. Ẹmwẹ oya ẹre ọ khuọ unu ladian. La họ ẹre, họ ẹre. I wẹ ne u họ ẹre. Gie mwa, a i ye rre, ọna ọka ogieva. A i da wa mu hẹn na. Ovbi a i ye na, na ẹko wẹ rhunmwuda wẹ, na ye rre ne do zẹ eba gha. Uwẹ? U khẹ ye egbe. Ẹ? Erriọ uwa vbe ta. Wa ma bẹghe ọ ye guan. Awa. Ẹ, ọ ma vbene uwẹ ye. I ra wa la owa na ni wa vbiẹ. Ọbo ne ọ ma rẹn egbe ẹre, wẹ ne ọ ma rẹn tie emwi kherhe ka vbe ne u ma dun rẹ, wẹ, ni a mu a wẹ. Ne ekhue mu, ya kie ukpọn ọbo ne u la gbo. Mẹ a ya vbiẹ, mẹ i kere khẹ egbe mwẹ ba. Avbe Samaguan, avbe Kitobidẹ, ne ọ viọ ukpọn ọbo yọ do ya rrọọ kpe orhu rẹ gui vbe owa mwẹ. Ọ wẹ fo, she! Yabọ mwẹ, yabọ mwẹ, yabọ mwẹ, de sẹ ne ima zọ ẹre. Deghẹ obọ ya la. Yivie, ẹgui ọse mwẹ. A guan te guan, ahọn ma họn. I te gu wẹ guan. I te bu uwẹ dee, uwẹ te ọ da mwẹ ghe Enogie ma do vbe ọmọ vbe obọ mwẹ. Uwẹ ne I gha diguẹ ne I gha te iye ọvbokhan Enogie. Ee. Vbene a, eve na mwẹ sa, ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ, ne uwẹ do viẹ miẹn ovbi ẹre, do miẹn ghe miẹn amwa ovberre, ọ vbe do deba ẹre. Ọni sẹ. Ẹdo wẹ akọn a rre akọn, a na wẹ ba akọn. Akọn ikpan ne ọ ghi lọghọ. Lahọ. Gu mwẹ guan. Sokpan ọ da mwẹ. U na wa ye obọ wẹ eva ya rhie owẹ rhie nẹ, uwu rhie. Iran ru mwẹ ja nẹ o. Iran ru mwẹ ja nẹ o. Ẹdọ a da nẹ, ẹ ghi họn do rhie oko. Ẹ ghi họn. Ẹ ghi họn. Ẹghẹ na bu ọdọ ma rrie. Ogieva, emwi ne ọ wa tama mwẹ, ne ọ bi ye otọ, ọ wẹ na bẹghe evbare nọ re. A wẹ iran zẹ ẹse ya fo nẹ, ghe vbe rhọkpa ghi sunu. Ẹ ya do a rẹn vbọ, ẹ vbe miẹn ọmọ mu a rrie gbe ua. Ẹ i wẹ nẹ. Rhie ne u rhie. Rhie ne u rhie. Ọni sẹ, eve na ghi rhie ẹre dee, ọni sẹ. Eve ghi rhie ẹre dee. La wo wo. Lahọ. Kọ dure, lahọ. Kọ dure. Eve ni sẹ. Eve ni sẹ. Yi vie, ẹgui, sẹ mwẹ lahọ. Lahọ wo wo. Ẹ i vie ni sẹ. Wẹ wa sunu vbe ẹguae na, wẹ ọmọ sunu vbe ẹgbẹ na. Ẹn? Ukpe ne gbalaka, ẹ ọ wa ye na, ne I ya rọnmwẹ odọ. I ma wẹ te a miẹn ọmọ biẹ. Ovbi mwẹ. Ọbọ ọmọ na wẹ vbene a nẹ ọta, ọ wẹ rhie vbe ne ọ wẹ gata. Yi, egbe wọ mwẹ ne ovbi mwẹ, de emwi ọkpa vbe obọ ma he kan. Ẹdẹ ọghe utu mwẹ a sa khọkha bọ. Ena ghi gu ẹtuẹ. I ma emwi ne ọ khian zẹ ye okhuo ovbi mwẹ. Ugbẹn ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ kpa rhe nogie, kẹkẹ ne ọ ya rhie okhuo, kosi kẹkẹ i lua. Iye egbe na ya gu ẹmwẹ o. A i sẹtin wa kie obọ rre. Ovbi mwẹ, I talẹ mwẹ na mwẹ sa. Ugbẹn gha miẹn wẹ ọbo ya ni rre ẹvbo na, ehia hia nẹ vbene te iran sẹ, a ma sẹtin miẹn otọ ẹre. Ọtuẹn a gie na tie okpia ọkpa ne ọ rre ẹvbo ne ọ kọ ghe ima na, a wa wan na wa nọ, mẹ wẹn a wa dẹ ẹvbo dẹ, ọ gha rre evba khuẹ, ne ọ do gu ima gualọ otọ ẹmwẹ ne ọ sunu vbe adesẹ, vbe adesẹ ẹguae na. Ujọghe ni ka o. Ọ wa ma, eni ya, ẹ ọ yi mẹ rre, a ma miẹn otọ ẹre nẹ, I rre ne rrie, I rre emwa. A i ru khuẹn wẹ, ọ ma na sẹ, a ye unu nọ. Eni ọ ya mwẹ a de emwa, ọ ma, mẹ gha wa tota, na ọ vbe sọ evba khuẹ. Vbe ma ghi wa gbọn eji, ma ya rẹ. Ovbi mwẹ, ẹ na yi du enikaro, ẹ ma gu na. Enikaro, ne iran lahọ, ne iran do sẹ ọfumwẹ ye otọ na. Rhunmwuda ne ọ mobọ sunu vbe adesẹ uwa na, ọ ma gu mwẹ rẹn. Wẹ a zẹgiẹ do sa yọ. Wa tọgbọ ogie mwa. Ne ọ khian sa da mẹ eva, ọ dẹ ne ọ miẹn, mẹ ne wa ra da mẹ. Mu ogie mwa ta evba. Ne I ye na sẹ, a ya yan tie ruẹ. Ikhuo nẹ, ẹ i wa ẹmwẹ obọ na. Ẹ i wa da mwẹ sẹ vbọ, ọ i okiekie vbọ. Ọ i sẹ ne kherhe. Ọ i sọkọ sọkọ. Iran wa rẹn, ke iran ke ọmọ, iran wa la. Ẹ ọkpa, ẹ eva, ẹ enogie. Ẹ ọ ya mwẹ tie ruẹ. Emwi ya fẹ ne uwa tie mwẹ ba, uwa miẹn o. Isẹ. Because emwi ta mọ zẹ ka fo nọgbo. Mọ a miẹn agbọn miẹn emwi, a miẹn agbọn miẹn emwi mẹ nọ. Ekeke ni nẹ, na ma na vbe ẹvbo na. Wa te vbe tie mwẹ, wa rẹn wẹ, eyẹbo na rẹrẹ ye, orhunmwuda ọnrẹn ne uwa tie mwẹ ba gie mwa, wẹ ọrọre uwa ya miẹn. Isẹ. Mẹ a i ke nẹ wẹ, sunu ogie mwa, a i wa ya. Ẹtẹlẹ na miẹn otọ ẹmwẹ ne ọ sunu vbe ẹguae na. Sẹ a yi. Emwi ne ọ dia na ka nọ. Keke wa rre ya ye ne ọ rre abọ ne ọ rre emwi. Mẹ ne ovbi uwa zẹgẹ agbọn ne ọ bo, ne a miẹn agbọn miẹn emwi. Ire na vbe rhie danmwẹ na, wa la wo keke ne danmwẹ rhie ya ye mwẹ fẹfẹ, wa la wa agbọn miẹn emwi ne ọ rrọọ o. Vbe do zẹ obọ nẹ ne ogie wan na. Igbe ni mu nọ rrọọ fẹfẹ, ọ deba na miẹn wẹ ọ furre ọrọ ọ ya sẹ obọ o. Vbe ta rọ yo. Enikaro. Wẹ khuru, a fi obọ ya kpotọ lọ hiehie. A bẹghe ugbo ye ka mudia re. Erriọ nọ. A da ka vbe ro yẹn. Ẹ oghe. Ọmọ so ẹgu ye yeye. Mo da ne fian ọmọ ne ọ gha ghe. Ekueku. Ekueku. Ekueku, igba, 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 o, igba so, igba, o so. Ẹmwata ẹre ghi. Okhuo na gbe na gie aro emwi ne ọ ma khọn ba ẹre, ẹmwata ne ọ tae. Wa ku eku yi na. Wa ku eku yi na. Wa zigbe. Gu mwẹ guan. Ẹguae mwẹ ye na. Mẹ ọ tie ẹre, I tie ẹre ne ọ do sọfu ye emwi. A do a tẹ mwẹ eku eku, tẹ mwẹ eku eku, tẹ mwẹ eku eku. Good one. Good one. Ọ gha ti rhie emwa do tẹ mwẹ. A gha fite, fite, fite. Ọ wẹ fite ma tọ gbinna muẹn. Wa ku eku yi na. Lare, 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 lare. Vbene u miẹn ra, ẹn? Amafidọn ọre biẹn. I wa gba ẹtẹ mwẹ, ẹ gi iran mẹ. Ẹki ekueku ovbi aleke ne emwi sunda ne ọ ma sunda, a wa gua emwa ghe obọ mwẹ na, ẹ, te ọ huanrẹn. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Ogiemwa, ọ bọ wẹ vbene a nẹ ọta rre vbe ya nẹ, rre vbe ya nẹ ọta. Ọkọkọ Ogiemwa. Emwi ne erha ru ye otọ ne ẹ do lọghọ ọmọ o. Ẹmwata ọta na, gu ẹre guan. Ogiemwa zẹ vbe ne u viẹ vbe ọna ọtọ sẹ obọ nọ ma. Isẹ. Erriọ ẹre nọ. Wa tọ kpẹre Ogiemwa. Wẹ egbe na, u te ne u bẹghe u miẹn ọmwa. Ọmọ, oyi na. Vbe unu na rhie obọ ye owẹ? Iye mwa, emwi ne iran te gu wẹ guan. Iran uwa ọmwa ye gba gbe uwẹ. Ẹ, ẹ kpare vbe ẹdẹ ne Ogiemwa. Ogiemwa, u ma miẹn ye mwẹ. U ki gberra mwẹ. Dẹghẹ nọ ni khin. Vbọ nian khin uki? Ogiemwa, iran mwa. Amẹkoni. Ha? Ogiemwa, ọtẹn ne ọ mwẹ na wegbe gbe na. Zẹvbe iku ne ima ku ne ọ ma kpegbe na. Ọ ya sunu Ogiemwa. Iku ne kherhe ni, ne a wa ya rara kherhe ni. Ọ wa fo. Ọni wẹ na ma ma na. Emwa wa tu gie ya wa hẹ, yọ, hẹ, yọ, hẹ, uki ọkpa uki eha, a ni gbọ na vbọ. Ha? Ne kherhe ni ni wa ko ya rara ẹni. Ne I ya gu ẹre ni, ọ wa kie wa fo. I ma kie wa, I kie wa kherhe, ọ wa sunu. Wẹ rhie a ye, ẹmwẹ vbe ọ ye vbe ye. Ma ya rhie wẹ a rhie eso, na ru rẹ kua. Ogie khin, wẹ ni ra na, ọ ma khẹke na miẹn wẹ erhan ne ẹkpẹn hin, ne obidan vbe do a yẹn, ke ọnii ye orhiọn. Wan. Ogiemwa, ọ ni ya khare, he ne gua vbe dan o. Ogiemwa, ma danmwẹ ni vbe egbe ima. Ma wa ẹre, erha ovbi ma tama mwẹ wẹ te I ta kpannẹ ko je ma ha ta mu ẹko rria. Ivbi uwẹ a ta na yi. Uwẹ ne u si ẹko tutu ru kotọ. Iye na wa ẹko te ẹmwẹ na ne ọ na wa ye khuẹrhẹ khuẹrhẹ na, ẹ i na vbe rhie obọ yọ nẹ. Ẹ, ọghe ne Ogiemwa, ẹ gui. Ẹ gui vbene a gu ẹre, wẹ nọ je mwẹ nọ. Iye ni bio, ni bio ẹ. Mẹ mu mu rhia ru ni oghe ma Ogiemwa. Ma dẹghe ruẹ na, u ma rẹn ghe ogie khin. Ọ wo khin mẹ wẹ khian khin. Te vbene I ya fian mwẹ yọ. Ne I vbe ghe a wu uyinmwẹ ne a viọ ladian. Ọvbokhan mẹ wẹ khian. Sẹ ọvbokhan mẹ wẹ khin. Okay. Ma tota na. I gha ne u ma tama ọmwa rhọkpa. I ma tama ọmwa rhọkpa, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹ tama ọmwa, ẹ ya suẹn ọmwa ma. Ọmwa, ọkpa nọ ghi kẹ vbọ. I ma ho ne a miẹn uwu vbe gu ọmwa guan, u gbe urhu otọ, ẹ gie emwa yan ọmwa na guan, rhunmwuda okhuo gha mwa ne ogie, ọ mwẹ eke ne ima yo, ima na vbe ya gu avbe enikaro ni vbe guan. Edọ ne iran kevbe da ẹre yi ne a na miẹn wẹẹ a do miẹn ya egbe ẹnrẹn nẹdẹ, ke ọmọ ke wu ya fẹ egbe ẹnrẹn nẹdẹ. Gie a rhọrọ orhiọn vbene ọ rre imẹ orhiọn na, imẹ dọghe mwẹ yi, I dọghe yi. A te imẹ ya gu wẹ bọdẹn ba. U mose egbe na, egbe ọmwa vbene uwẹ ya ru ne ọ vbe fi ọmwa vbe rriẹ na, a gua. Ewẹ ye kpọtọ, emọ ne a vbe biẹlẹ ya vbe ye kpọtọkpọtọ ye vbe si. A gua, uwẹ mwẹ wẹ gbe. Ọvbokhan na te a vbe gbe ozigbe kẹ, ọ te a vbe si mwẹ wẹ ladian vbe ukpo owa na kẹkẹ vbe ukpẹvbo. Udọẹn, emwi kherhe ne imẹ ma ya rra erha kherhe vbe ẹdẹrriọ, ọ na vbe kie ẹre wa fo. Erriọ aro rọ, ogie khin. I khian fa ẹguae, egbe rhie kẹkẹ ne I gbe ivbi ẹvbo. Ọ ma mu ọmwa ne ukpọkọ erha mwẹ ne ukpọkọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne ima vbe ghi kọ wa dee, ne a do khama iran wẹ usọ mwẹ uwa nẹ. Ọ ya mwẹ khama rẹn wẹ ma deghẹ ebe na eha, wẹ I wa kọlọ ebe na ha ban, ọna ẹ i ni da iran. A ghi ghi ye iran rẹn wẹ I rhie wẹ rre ne ẹghẹ la owa. Wan. Gie mwẹ wẹ sẹ, mẹ ne ta wa ko yọ, I ma titi okhuaro, wẹ sẹ ne ọ rhie mwẹ la owa, gie mwẹ wẹ sẹ. Eni wẹ. Gie mwẹ, I ya kọlọ ẹre. U mianmian wẹ dẹdẹdẹ. Vbe rhie rre. Ogie mwẹ, ogie mwẹ, ogie mwẹ gbọwọ. Uzagha. Mẹ wẹ a te do mu zagha, ne ọ fa wan ko kpe a, mẹ ne ogie ẹvbo na. Ogie mwẹ. Zagha. Ogie mwẹ, vbe a wẹ. Vbe a wẹ, ogie mwẹ. Ekhesi ni a lele wẹ, ogie mwẹ. Ne I na te ẹmwẹ ọtẹn ma wẹ. Ogie mwẹ, u mwẹ gbe. U mwẹ gbe. Vbe a wẹ, ogie mwẹ. Zagha. Ne I na te ẹmwẹ ọtẹn ma wẹ. Ogie mwẹ, ne u mwẹ na. Ọ ma i ke miẹn ghi kpa, ogie mwẹ. Ya bu enikaro. Ya kha vbe igue wa wẹ ni. Uwẹ vbe nu kha? Ẹgbẹ mi khuo ọkpọ ne uwa rhie ye ẹguae ni. Ne ọ biẹ miẹn ọmọ mi ru. Ọ rhirhi ma wẹ. Iran ya khian mwẹ ọmọ. Levba sẹ evba, a wẹ gbe ọmwa rhọkpa. Ye mwẹ ọmọ vbe ẹgbẹ ne ogie. Vbe ni kha ẹre. Ẹrọ khian ye. Mẹ wẹ ta la vbe ẹmwẹ ne ọ ma gba na ma. Wẹ mẹ mwẹ te sẹ ne ọ sẹtin kha mwẹ yi gie owa mẹ. Ne a na miẹn wẹ ọ i sunu, u kherhe egbe. Mẹ wẹ unu wẹ te do fa okpia. Ẹmwẹ ne u kha ni, ẹsẹ vbe gie owa mẹ. Ẹsẹ. Zagha. Wa gbe o, ẹmwẹ uwa na ta fo. Wa rhie agbọn rhie avbe wọn ẹguae ne ogie ya dee. Wa do fa mwẹ okpia. Ọna eni. ima wa gbe kẹghẹ ni, ne ima va ne ọ ma fo, ne ima ye eva khian na. Ọni sẹ Enogie gha. Ọna ẹki na ye ve do. Uwu wẹ vbe a ye otọ nẹ? Iwẹ ni sin na. Iwẹ ni sin. Ọ fu ẹgbe. Mẹ ọkpa vbe ẹrinmwẹ, ọ wa lẹ yo lẹ rre vbe uwu ẹguae na sin. I ma miẹn ọmọ na ghe ọmọ yẹ mwẹ. I ma miẹn ọẹn. Wẹ ọmọ yẹ mwẹ a rẹn ne ọ rrie? I ma rẹn. Mẹ wu wẹ ọmọ ẹgie ọhun ne ovbi Adesin. Awa. A ọ ghi lele okpia. Ọ yẹ mwẹ wẹ te ọ wa lele okpia, rhunmwuda vbene irẹn wa ye sọguọ sọguọ ni, ibiẹka ikpia a miẹn iran rhie aro yọn egbere. Vbe a ghi na ya gualọ ovbi ẹre? A miẹn wẹ te ọ lele okpia. Emwi ne a ya ruẹ gbe ọre miẹn. Ẹ ne kherhe. Ọkhọ nẹ nẹ, ọvbokhan na ma yin uyinmwẹ dan dẹ. Uyinmwẹ atosi ne ọ yin ne ọ ma he yin ẹdẹ, ọvbokhan esi ẹre nọ. Ne ọ wa ya sẹ ẹguae na kẹghẹ ne a dee, ọ ma he ya fianma fianma ẹdẹ, ọ ma he ya mwẹ rhulẹ ẹdẹ, ọ ma he ya mwẹ talọ ẹdẹ, oka owa na khin, ne u la wowo na ẹmwẹ ne u la ọkhọ ọkhọ, ẹ si rhie tua lahọ. Ne uwẹ ta na, wẹ ọ ma wo na dẹ, emwi ne a ma ru dẹ, ẹ i dọkpa suẹn. Aro na gualọ vbe si ọnii rae, ne u gie a khian. Ko dure, ko dure, ghe ọnii lele okpia nọ, aro na gualọ vbe, rhunmwuda wẹ ifan wẹ ma ka bi mẹ. Ma lele okpia vberriọ. Wẹ ne uwa rhie evbare mẹ. Erha imẹ dẹghẹ ẹre. Ọmọ yẹ mwẹ, ọmọ yẹ mwẹ. Vbene nọ ta sẹ, ọ gha mu ukpegbe rre owa wa. Ọni sẹ, ẹghẹ ne ọ ma na bọ egbe sẹ ye. Laura mwẹ, ugbẹn vbe a ghi lo wẹ yo lo wẹ rere nian. Ẹmwẹ ne ọ ta ye otọ ọvbokhan na, ne a wa miẹn na, ọ lighi owa na lele odẹ. Ọ sẹ egbe ne okpia na sẹ egbe ne okhuo. Ẹ i ye vbe uwu kẹdẹ na dee. Vbe a ghi ru, ne ọ gha ghi sẹ ọfurre ye owa na, ne a na rẹn vẹ ọmọ obọ vbe owa na, ke ne ọ rre obọ okpia, ke ne ọ rre ebe ne okhuo, ne a na rẹn vẹ ọmọ obọ. Ẹyọ nọ, uwegbe o, ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. Uwegbe vbe do vbe ẹvbo, ne ọ miẹn agbọn miẹn emwi. A ta ka mẹ nu miẹn. Uwegbe ne a miẹn agbọn miẹn emwi, gu ẹguan, avbe ne ọ ta nẹ, wẹ wu, ma fi wẹ kpotọ lọ yeye. A bu gbẹn ye ke a mudia ẹre. Ẹ ma tama mwẹ. Wa kha yi. Ẹmwata. Vbene u ta na, ọ wu ye wẹ iran gbe ni, ne wẹ iran gbe uye. Uye ne ọ gbe mwẹ miẹn, a de wẹ degbe rhie amwẹ ọvbehe yeye. Ẹmwata ẹre nọ, ẹmwata bẹghe na nian. Ẹmwata ma mwẹ, u bọtẹ, u da wẹ kpolo ẹdẹ dia mu owo yeye. Ẹmwata. Ẹmwata. Uwegbe vbe do vbe o, ẹ ma gbọ mi. U bọtẹ yeye Zakagbo. Wa tọ kpẹ ye ogie wa, ogie wa tọ kpẹ. Isẹ. Ọ wẹ emwi ne a gha mu ọbọ na na miẹn ọfurre vbe ẹvbo na. A i kpa nian, a ya mu pia, ne ọ ya gbo, ne ọ ya gbo ye ọmwa ni rua. Wa i ya gualọ. Eke ne ediọn gbe ọvbokhan ni, ẹzi erhan ne ọ gbe yi, a i ya gualọ ẹzi erhan ni. Kekẹke vbe ọpia ne a ya gbe ni, ne a tie ọpia dọlọ, wa miẹn ba ye ladian, eke ne ọ rhirhi ya ye, ọpia ne a ya te erhan ni o. Ẹghẹ ni ọfurre ọ gha bu uwa vbe ẹguae na. Dọmọ ne a ghi gie. Ifieta ya mu gbọe. A ghi khian. Ijogi ma. Iye ẹgbẹ yi. Wẹ mudia. Ẹgbẹ yi mi. Eyi na ma ne bọ egbe sẹ ye. Ọ te sẹ ukpẹ wọn vbe ne tọ khian mẹ fa. Inu ikẹkẹ nọ wẹ ne ima ne Izakagbo. Ọmwa ne ima gha ghi gie. Izakagbo nọ bo. U ghi bọtẹ yi. Isẹ o. Now, dọmọ ne ima gha ghi gie avbe ẹgbo dogode na, a ghi miẹn wẹ, ẹgbo na vbe na rhie iran ni ye ọyọrre, ne I ya fẹ do a ma vbe ẹguae na, a nọ, wẹ ima guan. Zakagbo nọ bo. Lahọ, lahọ, emwi ne ọ ma miẹn kha nuẹn. Lahọ wowo. Vbene a ya miẹn otọ emwi na na ya ru lahọ. Ma bẹghe orinmwẹ nian, ma bẹghe izegbe zẹ ya ga. Izegbe zẹ fua. Izegbe zẹ ne ọ gie ya ga nẹ. Emwi ne ọ ta, a ma gbọ mwẹ emwi ne uwẹ gbe nọ bo. Mẹ ọ nọ ta, mẹ Zakagbo. Mẹ, ẹtin uwa rọ, ma ye gue mu mwẹ. U hia bua nẹ, zọlọ bua nẹ. Uwẹ ghwuru, a fi wẹ gbe otọ lọ. A da ka vbe ru yẹn, uwẹ guan. Emwi ne a gha mu ọbọ ne a miẹn oghọghọ rrọọ, ọ wẹ ẹvbo na. Tẹn mwẹ o, hia ro yo, obọ te ye. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Dọmọ wa tọ kpẹre. Abọsẹ. Ọ wẹ, ne a ghẹ gie okpia eva ẹkpo ni yeye. Ọ wẹ te sẹ okpokho ni wẹ, ighẹ okpia ne ọ gie owu ne ẹhọn ẹna, rhunmwuda ọna wẹ okhuo ni wẹ rẹn gie o, ne ọ rhie okpia dọlọ ni rre. I ta nẹ. Azadagbo nọbọ, ne imẹ ye na hia na si, uwẹ erha mwẹ ẹ ọ si. Dọmọ na hẹn ghi. Enian, ẹ mọ ka gie wa. Ena wọ, a i da fẹ nẹ, ma wẹ ne ogie wa o. Ogie yọ wẹ o. Dọni kẹ ghi gie yi. Ijo gie ma. Ogie ma, dọni ogie ma. Ya do. Ẹ o, a wẹ, ya kẹ wa. Iye. Ọ bu wẹ sokun. Okhuo ọkpa ọ khian mẹ ẹtin ye ẹgbo ni. Ikhuo ya fẹ ni rre igue na na ma ẹtin ẹre. Iran wẹ iran ra. Ovbi mwẹ, wa mu ukpa ghẹ, u na mu werriẹ ẹvbo iran. Ẹvbo iran, ẹgbo uwu. Dọmwa ne ọ ho ne ọ wu ra, dọmwa ne ọ ghi ho ne ọ gie ovbi ẹgbo uwu. Ẹrọ, ẹ vbe kẹ ẹrinmwi dee. Vbe a ghi a ghi ru na? Emwi ne imẹ ru, imẹ a vbe zẹ vbe iyo ma wọn wẹ, ne a ya ghe emwi yọ, de ne a na ya ye ọpia kẹkan fian erhan ni. Ne a vbe khian ladian vbe mwẹ, ne a nọ deghẹ ọpia kẹkan ni a gia lo. Rhunmwuda, ọ ma mu ivbi ẹre ya. Uviọngbe yeye, ẹne erhan de ẹkan. Ẹ nọ. Mẹ a wẹ mẹ gualọ ọghe ọbo na gha re tie, wẹ ne ọ rre ẹdẹ isa, ma vbọ ni isa vbe egbe, ẹ ne kherhe hiehie. Ne imẹ ghi ghe vbọ nian, eke ne erhan ye nian, ma ma mobọ vbe a ghẹ vbe vbọ ni. Ughegbe, a na miẹn ẹdẹrriọ. Vbe ẹdẹ ne Zagagbo nọ bu rre. A i vbe tama ẹn, irẹn ọkpa khian kere erhan ni ye vbe oha, ne ọ rhie ọmwa sẹ evba.